Bohok ni bagui samong klaina thangjak nok nokong yakari nokong ni bagui fiaba samong klaina thangai naithok sungsar yakal langkha koktumo samanka borisiba Kamalpur Bidhan Sabha Amsini Molaya Kamini Thorok Bosoni Khoroksa Sikla Mong Ali Akbar eba Bablo Silongo bohok ni bagui samong klaina thangmani fiaba satsakani klai langma cholangkha bo khoroksa tipramothini sengkrak tongbani bini thimari koktuma manei nokongo khakama jorao thangai suika Kamalpuro tipramothani ge batainai Meri Deborma Kasih kerain. Kasih mah ada hidup itu dia. Kayak bangkra. Yasmin deh. Ini dalai kena kha nanggo kha dukho ngo jeng 2023 ni election tini tipramo thanengoi khoroksa yot sikla khoroksa samung tangnai Ali Akbar bini bumung dak nam hingke bablu nei bui jotono bono siniwo bo tini bohok ni bagui tangoi chana ni bagui kamai samung ni bagui yakonai bo phatar hasteo thangka Shillong hai jagao thangai bo thangnai 26 tariko bo 3 tala building sakani yakung kasle klaioi bini bokrok rok jaba damage mai thangka aboni yagulo miyawo phung 10 ta jorao bini lakma arikha bini omang kuthino paithakni nairung nainani bagui bini nok nukhungnai bini buma bini bukha bihik bai nalaioi bini mang kuthino nai jungta kifule dong je thimani ebake o thujangai thai bojiga bo Molaya omo 45 Kamalpur constituency by khorjak